Ытти хыпарсем патне куҫар. Канмалли кунсенче нефтьпе газ промышленноҫӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Вӗсем килсене ӑшӑ илсе ҫитереҫҫӗ, хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Кӗркунне ҫут ҫанталӑкӑн чи тулӑх кунӗсенче газ отраслӗнче ӗҫлекенсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. «Газпром» Межрегионгаз пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне хаклама пӗлни вара кӗркунне парнисем курав кӑтартрӗ. Хӑнасене кавӑн сӗткенӗпе, тӑварланӑ пахча ҫимӗҫпе хӑналарӗҫ. Газ отраслӗнче ӗҫлекенсем ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума чун киленӗҫӗ пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Ку ҫак прополис питӗ полезный япала ҫынсемшӗн, пирӗншӗн. А пылорцам валли вӑл ну, строительный материал шутланать. Унпа вӗсем рамкисене ҫыпӑҫтараҫҫӗ, шӑтӑккисене питӗреҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек япаласем. Вот ҫакӑн пек пыл рамка ҫинче хатӗрлеҫҫӗ. Кӑна, конечно, хӑйсем валли хатӗрлеҫҫӗ, но эпир кӑштах лишний пулнине, ӑна ытлашши пулнине ӑна илӗпӗр. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан газ отраслӗнче ӗҫлекенсене професси уявӗпе саламларӗ. Халӑх, уйрӑмах ялта пурӑнакансен, пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстерессишӗн нумай тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар пӗрлешӳ 4000 яхӑн промышленноҫ предприятийӗпе 500 пин абонент патне кӑвак ҫулӑм ҫитерет. Уявра Михаил Игнатьев Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пыричкина, Сергей Рябчиков.